Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo ti number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, ti maudya pasat ti makalawas sa pakasaritaan anapauluan. Kay batukan ti puso. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Love alive, I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you. Anya da ito akin na maagar aramidem, Patrick. Imbes nga grubat kan ang mga opisina, arakit din ti sangsangwam. Di mon samutin mayolo ti trabaho. Gapulagi ti papanaw ni Jamila. Saan aday tati pagsaksakit ang tinakom ko, Mama? Uray madayon ni Jamila. Nariribok lat tati relasyon mi ken ni Wendy. Kat anyat kayat mo asawa ni Tidayta? Balagan ka. Di mo isina ni Wendy. Tasyak ti kang runaan na makalaban mo. Mama, kaslawan anyaman na kada kayo, ti panangtong patong pa ni Wendy kanyak. Basol mo. Napan ka pa lang amin iti balay da Jamila. Intulod mo pa iya terminal. Saan nyo amaawatan ngamin, Mama? Gaputasandak kayat adenggan. Ni Rexon. Hello? Anya? Kadwam ni Wendy? Saan? Anya ti panggap mo itinobyak? Salbag ka. Saan nakakatawaan? Iyawat mo ti cellphone kini Wendy, takasaritak. Patrick, anyat mapaspasamak. Apay akas sa una ti pungtut mo. Hello? Hello? Agalwat ka kanyak. No addadakas ang mapasamak itinobyak, Rexon. Patrick, Initap na anyat ti cellphone. mapaspasamak ko na. Awagan nyo ni Wendy, Mama. Pagawidan yon. Inakasarita ni Papa Liberato. Kasla mabutbutan ka. Anyat yung baga niya mawag. Makapungtot laonay ni Rexon. Iti ipapanaw ni Jamila. Kat amangan no ni Wendy ti pagikaruan na. Aniya? Itay pa'y ngawawagak ni Wendy. Hindi naksumpatan. Agun-uni mo ti cellphone na. Madanagan akbatan. Kasano no po no ti kinuna ni Patrick ani Wendy ti pagikarwan day Jaya Rickson. Ay, sana mabalin. Nakadaron nga ta ni Patrick ita ayan ni Liberato. Tinasayaan. Awag ako. Taison ti mga awag ka ni Wendy. Barang sungbatan na. Hello, Aida, apay. Nakadanon ka din ni Patrick di tayan mo? Awan ba'y mat? Kaslabatan tanagan tilangam. Liderato. Pagawidam ni Wendy, ang mga naiso ti pagikaroon ni Rexon. Diyak mawatan. Anya ka di mapaspasamak. Imawag ni Rexon ka ni Patrick. Kadwa na kano ni Wendy. Kat amang ano niya ti dakas nga ramidan na iti anak mo. Ay, kasaka ni. Sige, kaslabay nga nun. Ay, Diyos ko, saan ko ba? Hindi ha. Anya ti mapaspasamak ka. Anya nga men, ti mapaspasamak ka kunak. Wendy! Saan inutayan mo? Wendy! Papa,
Awakan nyo ni Wendy. Masapol nga mapagawid yun. Sakbay nga dadagas nga aramidan ni Rexon kinkwana. Ha? Wendy! Soblatak ti cellphone nyo, Papa. Ah, Wendy, denggenak. Ha? Saan? Papa, umay kayo. Sa pulon tayo direksyon kan Wendy. Wendy, hapay ana pa sa amakin ka dayto. Ay ayatan ka. Ang kasanupay ita. May sakan analamiis abangkay. At may butura na po yan. Tinagtungpalam ti anak ko. Apay nga supay ti nakapasamakan ti kastoy. Kumusta ni Wendy? Awanan ni Wendy, Mama. Natayon. Anya. Nakaro ti napasamak ng kuan na iti pan nakaidong partilugan da ken Rickson. Agpadada nasaanan anay kamakam ti biyag da iti hospital. Wendy. Nagpartak na gani masamak. Basol ko ti amin. No iningitak kumahal ti anak ko. Nailiklik siguro iti paggata. Saan nakadinangag ni Wendy? Namin ato ngayon bagak aliklikan na ni Rexon. Tanapag. Nagpaadipon iti gura kan selos na. Iti kaano man. Sa anak nagbasol iti ayan ayat mi, Papa. Nasagit launay kaniyak na ito yan ang pasama ka. Nga mahawangan mabalin ko. Masakit launay tinakop ko. Di kami mala nakapagsarita na sayaat. Wow. Sakbay pasamak da ito. Wendy. Anyan day ta napasamakan ka. Nasakit mo't para kanyak. Taimbilang kan nga anak ko. Sige. Masabol na maipanan ni Timorge. Ibangkay na. Umuna akon arumwar dito'y kwarto nga ayan ni Wendy, Papa. Mama. Kumuyog kayong tunkin ni Papa. Girl, I need you. I need your love. Itala nga mga miris ko, liberato. Dakkel ti nagpasulan ta, kadagiti anak ta. Oh, No diyak ko may pamuspusan, tiya adayo ni Jamila. Anak kay ramanan pa'y ti dakkel agatat ti kwarta. Tapto na ang may kat iti trabaho kat mayadayo ka ni Patrick. San ko maana pasamak ti kastoy? nagkarula unay tinamay Anderikson ken ni Wendy. Sigoni daw siya. May pagarup ang pinarparigat na pay, sakbay aginundawayan na. Kas pamanagnag kadagiti nakad ado, asugat ni Wendy. Nakakaasimat. Nga manyang arot. Kas nako nakitayan, na amiris ko adakkel ti basol tayo. Daytoy sigurong ti dosa ni Wendy. Aglablabas ngamin. Uray ka data. Naglablabas ta. Awan serbita anak-anak.
Dahito siguro tidto sa ta, naskan nga awaten tayo. Juan, Inruruman tayo ni Jamila. Inawan tayo tirik na masaksakitan. Aring na pinatay tayon, jay tao. Tapno lang mapasamak ti kayat tayo. Ngam dahil titibanag na. Sigurado, maragragsakan ita dagiti makakit-kita iti sana nasaya at nginararamid tayo. aklo nagmat. Dagkel tinagbasulak wino nagkurangak. Ngem awal na mabalin ko pa'y. Wen, liberato. Nadosa tayon. Itulnugdakan iti maudi a pagtungpalam, Wendy. Maduduglaon ay tiriknag. Kapo iti napasamak ken ka. Uray kas iti naramid mo kanyak. Sa anak Apolos anak kurang. Awan ti sabali a babae iti biyag ko. Naragsak ta. Idi nabiit ta pa'y nga agayan ayan. Aging gayti. Wendy. Uray no na ulpit ka idi kanya. Ken uray saan mun amanggag. Inayat ka, itinapudno. Nasuro ka na makalawas ng barbartag ka. Ang mga na makaala ka iti sakit mo ditan, Patrick. Naskan ado sa ti bagik mo. Itanyaga po. Anyat basol mo. Awan basol mo. Da kami tinang basol. Isa pa kawanan na kuma. No kaano pa nga awanan ni Wendy. Siyak tinagbasol. Mama, Makonsensyak launay. Kasla siyak tinangiduron kini Wendy. Iti nakaisagmakan na. Da kami kiniliberato. Kini Wendy mismo. Napanoy-nuyan ni Wendy. Idinto ta siyak. Nagbalinak mo't amata pobre. Inruruman ko ni Jamila. Kat da ito eh. Tibiyag ni Wendy, ti kasukat ti amin. wen mama, basol yu ti amin. No dinangagnak kuma ni Wendy. Si bibiyag pa'y lang ita. Patrick, Panawandak pa'y lang, mama. Kaya't ko ti ang may maysa. isardeng mo, dahil pa na giniinom mo. Awanan ka iskan ti biyag ko, mama. Anya, Matayak kumamatan. di kagbali na maag, Patrick. Kumusta nga tan ni Patrick? Tsaka mo ni Ilyo dahil marikrik na kankwan. Kaya't ko kumangawakan. Tamtsak kaya ta siyak tiga po nang agsubang dakin ni Wendy. Isungay kadang ko ti matayo katakwada. Awan sa bali at artari kagaya. No saan ati panagbalin na anaragsak. Tunggal lumayak di opisina. Yag madanon ni Patrick.
Nabayagan na jak nakasarita, Aida. Saan pa anak kariing? Itay imayak dito opisina. Kanay nagbarbartan. Aging gaita, san ka di pa yan nakailiw-liwag? Gura ken liday ti marikrik nana. Numabalin. Kasla dinak pa'y kaya ta kasarita. Pagpabasulan nak. Into na dabanawan ko, may ko kasarita. At nga may ti problema ay opisina. Alaman nga rod. Bareng no si katidenggan na. Madanagan na kati kasasaad na. Nakamuleng pa ino dato ma. Malagip ko man di. Kumusta nga dan ni Jamila? Awan damag ko kan kuanan. Sandan samot nga agsasarita kan Patrick. Girl, I need you. I need your love. Nabartak ka manan, Patrick. Si kakadingak pa so Wendy. Mailiwak launay ken ka. Saan nangarakupan? Anya, ngam apay. Saan ka kadi mailiw kanya? Saanan ang mabalin nga arakupan na? Naragsaka kong itilubong nga ayan ko. Sa di na alubong dayta. Sumurot akin ka. Saan mo ang mabalin ti sumurot kanya? Pakawanan na, Patrick. Dakal ti basol ko kan ka. Idida mo. Agsangsangit ta. Saan taman lang ka nakapagsarita? Tapno, nakapagpakaadak ka na saya at kumakan ka. Sige. Panawan ka. Wendy, saan? Huh? Wendy! Wendy! Agsubli ka! Natagtagain ko ni Wendy. Hindi ko mapay lang sa rungkarang ka diti ospital, Patrick. Ngam makumikumak. Anya ka diti mapaspasamakin ka. Kimbutong kan. Patrick, kita matlatan ni Liberato. Saan na ka din na mabigbig? Papa, Liberato. Da kayo kaya. Papapay lang tiyawag mo kanya. Anya ka din tinapasamakin ka. Patrick, magsaho ka. Natagtagainap ko ni Wendy. Anya? Nagpakawan kanya. Naragsak ka nun iti ayan. Ay, nasaya at tauray titagtagainap ka't nagsarita kayo. Papa, Mama, nagsakit man ang tiulog. Maturog akpay. Nakaro ti panagladladingit na. Iso dayta, naging inom iti nasangar. Desperado launa yun ti anak ko. Kasi mo ti Patrick. Sinakit lang na tinakam na dinabasa maka. Malakip ko gayam.
Awan ka diti pakadamagam no ayan ni Jamela. Jak amo. San ka di? Awan tayo mo tayo a pamilya na. Ah, Siguro, saan na nga mo tinapasamak? um, Diya ko nadamag pa'y data. ala, siyak to timang biro kiti pamilya na. Parang magkatulong ni Jamela kini Patrick. Anya, Aramidag na ito'y para di pagimbaga ni Patrick. Natayang ni Wendy. Karbangan na matagragsak. napuskol unayan tiro pa tayo, liberato. Ah, No ka ba alam nga rami din ti kasta? Sige. Mabainak lao na yun. Nang runa no makitak ni Jamila. Anya ka tati sa una kadata. Di mo ka di marik na, ti padagbain. Ano? Napuskol unay tiro pa tayo ang liberato. Nga ba niya nga ron? aramidag ti amin. Uray ko naman nakababain para manlaang kini Patrick. Pagyamanak na ita. Da kayo gayam, Sir Liberato. Anya ka diti may pay ko. Pasensya kayon. Tadyak na ipadanon idi kada kayo ti pandakipagladingit ko tinapasama kiti Daddy Wendy. Kayang tinapasama ka. Ti pandakatay lang da Wendy kan Rexon tinaamuak, sir. Awan pulos damag ko kini Patrick. Nabayag kaya man nga ka di palasyo daw. Wan, sir. Inusar ko ti daduma a kwarta nga intedyo kanyak. Angam isublik to matlang kada kayo. Pagkawanan na Jamela. Pagbabawiyak tinaramid ko. Patpatigag lang amin unay Daddy Wendy. Maawatan kayo, sir. Banag pagbabawiyak. Pabalin na si bibiyag kumapay Daddy Wendy. Hanggang sana dahi tati pagsalitaan ta. Kasapulan na ka ni Patrick. Ambok asigala ang di makatulong kenkwana. Sir Liberato. Nasaya at no nakasaritam ni Jamila. Anyat ko na. San na ngayon pasigurado, apalubusan dibos na. Mabalin nga urayin na lata na malpas ti kontrata na. Makamuditan na niya't pangedin na. Kumusta gayam ni Patrick? Sumaysaya at matan. Ada nagnaan nagiti agas na. Ganti pa ng surot na iti balakad ti doktor. Aday bagakin ka. Impod no ni Jamila no niya di may sagapuna nga imbadayo. Mabutang amat nagamamimpin santerik na nakano ka ni Patrick. Kasta. Naasyan ka noonay ka ni Patrick. Kapoy di mapaspasamak iti relasyon da ka ni Wendy. Dahito yan ti kundaway da. Anya? Ulitak. Nasingpad ni Patrick. Tarigagayak ti panagragsak na. Ayda. Jamila, agyaman nagtaadda ka. Patrick, Nakapimpintas ka. apa nagbaling ka mata na kastoy. Anya ka diti napasamakan ka. Diyak na daaran tinakaro aliday ko. Rinik na klaunay dagiti napasamak kanyak. Nasa umti ipupusay ni Wendy. Talaga nga'y ayatem launay. Nakailiwliwag ako. Nakatulong ti nakisarita ni Papa Liberato kanya. Nupay, iso ti may sa agapuna. No apay ana iruruman ka.
Saan mo kuman alaglagi panday ta? Ti panunutam, agpaimbag ka. Diyak kaya't analiday ka. Jamila, Patrick, karbangang tamat ti agragsak. uwan Jamila. Ket agyaman naglaunay. Ken amok. Panubok laeng dagiti napasamak idi kadata. Nasurok pa ila makabulan manipod idi nagsubli ka dito'y Hong Kong, Alena. Makikitan ka gayam kanya nga gawin. Masapol nga gawid ak. Tagpaagasak. Agpa-opera ak. Ay, yun nga dito yung nagaskasat ko. Ang sangit ka matan. Awan tinaornong ko itinto at tawan na pa nagtrabaho dito sa Hong Kong. Nagbayad ak iti utang ko. Gansiyak tinaggastos iti panagtanon ni tatang. Ita, agawid ak nagpa-opera ak laang. Makipagrit na akan kagayam. Kastala tibya. Saan ka amaawanan itinamnama? Naimpagkan ka. Takalpasan ti makabulan, nagsublikan tumanan. Saan dak ko maapalubusan dagiti amo ngagbakasyon? Uray itidakan a kwarta ti pagpletik iti eroplano. Ang mailiwak kininanang. Dahita tinagtulagan mi iti nobyo. Amang nureng-rengan na kanton, ngagkasar kayo. Dahita laang ti saan ko nga amo, Alena. Kasra, awan iti panunot ko ti makikasar. Okay, anya nga ron. Umay nakto ko mapasyaran ti lugar mi. Uray adayo. Amin. Amang jak malasat ti pan naka-opera ket saan tanton ngagkita pay. Nyamot dahita sasawamaya. Saan tayo nga mo ti biyagay. Oray tawan ti agsangit no mataya. Malaksid kini tatang ko. Saan mo ko maapanunutan dayta? Laglagi pa. Mangnamnaman ni tatang mo kan ka. Adda akton dita lugar tayon ton Sabado, nanang. Kahit nasaya at launay abalasang ko. Mailiw akon kan ka. Kahit ni saan ka kumangag sublipay dita Hong Kong. Lani nanang, adda ak payla ditoy. Di tanti bagbagayo kanya. Ay kayat ko pa'y hindi na makiasawa kan ni Rumar. Nanang, Un gayam. Amo na ka di matlaan nga gawit ka. wan nanang, amo na. Kumuyog kayon token kwa na, ta dua kayo amang sabat kanyak iti airport iti lawag. Ay wan gayam, sarsarong karan na kayo kadi matlaan? Nasarukan na do alawas asan ngay may. Kinunanay di may nga adu kano ti pakakumikuman na. Nigilir ti dandani inal daw nga umay dito ibalay. Anya? Tila may tugtugot na asagot na no kwa. Natengkas ka na prutas. Ang dapay lamas, manipot iti sang kapasit ka no apis karyana. Kanayo nakadamdamagan. Ay, nigilier at talaga. Amo talaga rudan nga danobyo. Kamaudyanan na. Magitak tumanan ni Mikaela nanapin na. Napudpudaw kan napimpintas man ngatan. Dua at tawen na saan mo nakita ni Mikaela. Apay, saan mo kadipay analipatan? San kun tupuls malipatan. Ngam, agayan ayat daan ka ni Rumar. Nagasat lang unay ni Romar. Nakurapayak lang amin. Saan nga iti dayta? Ngam ni mat Rumar ti ay ayat ni Mikaela. Kati, supay kat dayta agbusbusin na ditan.
Magdanon kami gayam kinigilyer dito balayaw na napina. Huwag nga road, Barok. Sapay kumata, sana sa bali ti pangipapanam. Amo kasakbay ang nagamam mo kami kini Mikaela. Nasingad kayon kini nanapina. Gagangay, iti agkakaruba day ta, Barok. Naimbagkit di taadamot kasarsaritak no dadtuma. Tanay narigat ti agmaymaysa. Oray, ta sumangpot ni Mikaela nanang. Allukuyak asaanan nga agsubli iti balasyo taaw. Ay, kasaritam tuman nagpaiso ti kaayan ayat mo. No panunutan, awan ga po nga agabrot. Allukuyak nga agkasar kamin. Ano sana kung nagbaypay, Romar, nanapin na. Naglakakakit din na mao magilyer. Agsasango tayo kuman amang rabi ay kadananapina. Girl, I need you. I need your love. Kamaudyanan na. Adda tayo dito eh. Ay, Alena, adda ka di umay mangsukontan ka? Adda ka no kinasarita ni tatang arkilaan na awan matlangan. Ay, ni Roman tayo ta sumungat. Ang, apay nga tang awan ni Nanang. Ay, dayjay kayam. Oh, Mikaela, nakapinpintas ka matlaw na yan. Kasla, imubing ka pa eh. Nagkwapon. Pimardas pa iti pa nagpitik ti puso, iti pa nakakitak. Ay, wag kayam ni Alena. Nasingid agayam ko ije Hong Kong. Ni Romar, Alena, nobyo. Maragsa ka na kamakamamukin ka, Alena. Natatar ka kaya iti personal. Kan anak na kan sa tibak nang. Mustawag. Nakapay nagabrod pa lang ni Mikaela. Naimbaga malam yun, nanapina. Si Murtak pa lang ni Mikaela dito palayo. Nakadisgrasya ka no, ti arkilaan ko man ni tatang. Iso saan na ka nasukon. Malamot ka no nga roden, tapno agsapol ko maiti sa bali. Ay, kat. Nasayaat mo't tapno mamamu ka, balasang ka. Kadayon na ka nga istorya ni Mikaela kanyak. Dito'y balay pa lang apalabsam ti Rabi Alena. Intun bigatan nga agawid ka ije lugaryo. Itulnugdakan po kini Romar. Kababain pa'y kini Romar. Makasingakon ka na kayo. Awan ti problema iti dayta. Ituloy yung arute agsarsarita at ay nakisagana ti kwarto a pagturugan ni Alena, anak ko. Agkaida kami latan iti kwartog nanang. Uray tanalawa mo. Aglalo kat mabutoy nga kang may isa. Ang mga no da makikaida kanya ngalalya. Ne, apay. Babati ka ti alalya, balasang kao. Ay si tita ito akabakit ko. Awan pa'y nakita ng alalya. Ang angawon na kayo lang ni Alena nanang. Alena, amangan no kayat mong tagi na. Mapantan iti kwarto. Sige man nga rod, Tani. Kasla agkapsutak. Napadnugak sila ang nagbiyahe. Madlaw ko nga rod analusyaw ka, balasang ko. Kuha, anda nga min sakit ko, nana. Iso ang nagawid tagpaagasak. Kat no, makaimbagak to. At subyak to ti balayo. Bareng ano malasat ko ti operasyon. Lading itak, tasaan ako na nakasublipay. Kilaat nga ming adda dinar ayak a meeting. Kasangsangpet ko lang.
Sa bali lang ang paiso ti negosyante niya. Nakabakbak ng kalauna yan. Si katiga po na amin dagito ya panagagawag. Sapay ko ma. Tao manugot kan ngagkasarta. Kasangsangpad ko lang. Kasaran ti bagbagam kanya. Sukunan ka inton bigat. Itata nakabakasyon ka. Ipapasta ti agpasyar. Amangan no nalipata mon. Itulnog ta ni Alena ijay lugar ta. Awon gayam. Ay, nalipatak mo itong ngagpesa. Ay, kitaam lang ti ato ti pampanonotan na. Adayo ka di ti lugar da? Adayo. Asidag samot tan ijay kalanasan ti barangay da ijay Solsona. Saan unay nga dayo? Malaksid, no iti nasalsal nga away. Agan anos ka kumaharo, Mar. Marigata no agpasahero. Nakapsot pa'y lang gapo iti panagsakit na. Nabit pa'y lagaya man nakasubli di Hong Kong. Sa nagawidan? Masapol ngamin ang maopera. Masyanak nga rin iti gayam ko. Nadlaw ko anasingad kayo unay. Talaga nasingad kami. Slakab sa ti pangibilangag ken kwa na. Da kami lati agkuy-kuyong agpaspasyan no kwa. Sige nga Rodan. Masapol nga ginanaka. Bye. Asidig kayo ti kataltalunan, Mikaela. Kaslamat lang di lugar mi. Presko ti angin. Agdawag gaya mo nagiti pagay, Alena. Adamat sa ka ba si tatalon mi nga asikaswa ni nanang? Nagkagat ni nanang mo. Agtalon, idin to ta babae. Mang tandan iti agraep ken katulungan ng agkae. Saan namat ang magwantaan? So matalagayam. Oh, may kayo gayam dito kataltalunan, Mikaela. Pada man napindas tayo kadwam. Ay, mabit laeng. Kasla nakita ka di kalman. Si kansamot jalim mabas di kalman. Nakinanak gayaman. Yan nabigbig nakpay. Isugayam ni Gilier, Alena. Imian pa ilay jay balay idirabi ita. Nadisgrasya ka no ti arkilain ko man ni tatang na. Ngam itulnog mi ken ni Romar inton madamdama. Agbayag ako ma. Awisin ka kung may kailang agpasyar, itisang kabasita farm ko. Adan to sa bali agundaway. Barang agbiagak pa iti napaot. Girl, I need you. I need your love. Urayam labasit idan barok. Impakada da itay nakariing da alumang abdalakano iti presko nga angin di takataltalunan. Sinapak timay. Tadayo ka no ti lugar da Alena, nanapina. Rimor da gayam. Anya ka no ti plano ni Mikaela? Agsubli pa ije Hong Kong? Day tati saan ko nga mo barok. Kahit kukuman ngagkasar kami. Tulungan da kuma ang mga lukoy kenkwana. Ay no siyakla ko mati mapaturay. Diyak kaya nga agsubli ije abroad ti anak ko. Dagita damot gaya man. Ay, kamaudsyanan na. Nakadanon tayo matlangan. Talaga nga dayo diti lugar mi. Ni, nautuyan kan sapay kiti anagmanehon, Romar. Apag isulaang Alena. Itay pa'y kumanakadanon tayo. No, pinartakak tim nagmaneho. Ang inanawan akmat ni Mikaela. Ag nervyosa kiti panagmanehom itay. Saan tayo mat nagdardaras?
Sige. Dumsatay Asya na kung rin. makamu amang bagkat ka dagiti bagahem. Umuna kay latan ken ni Mikaela, Alena. At dari mo alakay iti dayja balay. Alena, iso ka di tatang mo? Wen. O sige, agpatuloy tayo. Dito kayo na mangal daw ha. Nagparti ka nun ni tatang iti manok. Oh, naimas gayam ti si datayo. Tinola manok. Ay, Romar. Agyaman na kiti anos mo anang itulnog kanyak dito ya. Agyaman na kiti anos yung kani Mikaela kung nakkuman. Ito na ang araw. Nagkikita kami kada Mikaela ken Alina iti kataltalunan, nana. Nagsapa si narong karagdag iti dandanin mag-aapa sa pagay ko. Sika nga ti sigurado itan agil yer barok. Dahita ti pagsayaatan ano na sa pati panagraap. Narigat nga minti mapupok. Taday titing nga titalon ko. Un gayam. Intol no gayam da Mikaela, da gayam na. Naimpadasan kami ang nagkukuyog ang nagawit. Tamang ano pagsilosan nak ni Romar. Nasingpet ni Roma rakasken ka. Nagasa ni Mikaela. Nasingpat ni Romar. Guwapo, ken baknang pay. Nyamot ti makunam kani Alena. Napintas, san ka day? Ay, nanapi na. Hey, saan ka kumamasasayar iti dayto yung ibagak abarok? Lipati mo ni Mikaela, tamasair ka laan. Kaya't paikit din ni Rumar ngagkasarda kuman. Kasta ka di. Naragsakak para kadakwad. Dua taon, ajak ng kita ni Mikaela. Ngam no apay nga ahetek pailaan. Ajak mang namnaman ng ibawing na di matang na kanya. Nasingpat ken gwapo ni Romar. Amok ang naragsak to, di pa nagdinada. Nadlaw ko, ano mabalina? Kaya't ninanapi ng ibawing kulangan di matang ko kini Alena. Masya ninanapi na kanya. Ngamsaan ko amisuro ti posok. Ito na ang araw natin. Ang araw natin. Ado mo tinakan ko itay. Ang mabisinak manan. Naruwam ka kami no dakay di opisina wino adda meeting yo. Kasta talaga no ado ti makan. Kano ada igatang na kunam Saan mo a problema ti igatang mo? Taado ti kwarta? Narang ay ti negosyo? Ati nasayat. Dumagasta pa lang ag merienda sa itulnog kanto ijibalayo. Makaamo ka. Ang apagbiit tala kumaa. Wan, mabita lang. Amangan no mabalin nga agkuyog tanto intun rabi. Adda ko man napatag nga ibagakan ka. Anya tayo siya Intun rabi ilangan nga ibagak. Adda napinta sa papananta. Naulimak. Awan ti makasi nga kadata. Amangan no anya data pampanunutam. Romar, no talaga ngay ayatan na. Salimot mo kam kumati dayaw ko. Si kagayam ti mawawag, Alena. Diyak ngamin naruam nga na mga awag kanya kababae. Talagang kaya man nasingpet ka onay, Manong Gilier. Naimbagta dinawag ko sa cellphone number mo itay. Pangamin, diyak mawagan ni Mikaela. Oh? Isu asyak tinawagam? Juan, agkaroon ba kayo lang, san ka di? Kan naistorya kanyak ni Mikaela, nga ure adan nobyo nakat di mo pa'y nalipatan. Ado talaga ti amom may panggap kini Mikaela. Siyempre,
Nasigad kami nga gayam ko namsa. Ang mga namabali nga umalati ko iti balayda, kat damagam no apay asan na kamasungbatan. O sige. Uray ta dagataan kiti store. Ken malabsak ti balayda, alina. Wow! Talaga napinta sa pagpasyaran. Ang nauli mag ako nam itay aldaw. Nagado matagpaspasyar. Kadwan na nga agayan ayat tagpasyar dito eh. Kaslawan bibiyang da, kadagiti kadwadang agpaspasyar dito eh. Aha. Masansan ka din agpasyar ka dito eh? Maawatak ti kahit mo asawan, Mikaela. Aduman dagiti babae iti aglawlaw ko. Sikati kang runaan. Awan gaya. Adda kayat ko nga itodkan ka. Atoy. Basit akahita. Ang nervyos ako. Oh, loktam. Tapno mamam no anya tinagyan da ita akaheta. Sing-sing? Nagpintasan? Engagement ring da ito, Mikaela. Saan mo kumapagkidkidan? Kayat ko nga agkasartan. Wow! Talaga napinta sa pagpasyaran. Ngam na uli mag ako nam itay aldaw. Nagado matagpaspasyar. Kadwan na nga agayan ayat tagpasyar dito eh. Kaslawan bibiyang da kadagiti kadwadang agpaspasyar dito eh. Masansan ka din agpasyar ka dito eh? Maawatak ti kahit mo asawan, Mikaela. Ado man dagiti babae iti aglawlaw ko. Sikat ikang runaan. Awon gaya. Adda kayat ko nga itodken ka. Atoy. Kahita? Ay, ang nervyos ako. Loktam. Tapno mamam tinagyan da ita akaheta. Sing-sing? Nagpintasan? Engagement ring da itoy. Saan mo kumapagkidkidan? Kaya't kung agkasartan. Apay kastoy, Romar. Kinilaat nak. Iti kastoy pa'y alugar. Rumbang kumanak sa ritaan taan na sayaan. Amumat asa anak pa'y anak kasagana. Angam nakasagana ako na mangikasarken ka. Kabalan ka nga ipayan itinarang ay masakbayan. Wan, amok abak nang ka. Ngam nalipata mo nga dabukod ko nga arapaap. Saan lang nga para itibaki? Ngam para kininanang. Para iti arapaap mo kadilaan. Wenno, adapay sa bali agapuna. Saan na ko maapagdwadoan? Si kalaang tay ayatek, Romar. Di kaya't ko adamagan ken ka ita. Awatem ka di da ito'y engagement ring. Sige, awatek. Ngam no may panggap iti kasal. Sa balin to ko maagundaway ti panagsarita ta. Isumot lagaya, mga danangag kong agriring iti kwarto ni Micaela, Gilier. Nabati na nga tate cellphone na. Nakarikap mat nga ron ti kwarto na. Jak may lukat. Uwino saan na akay ti masinga. Gapoy ti panagsarita dang agayin ayat na hanapin na. Saan mat nga ta? Nga po nga ta iti panagdardaras na. Ada ka di napatag nga ibaga ni Alena iti gayim na. Day tatisan ko nga muna na. San ko na dinamagpay. Mabayag na pa nga ta. Ay day tati jak ammo. Apay ka di baraw. Sige na. Amang ano, kilata dumatang da. Diyak nga dama ko na ni Romar kanyak.
Ay ayatin kalaon ni Micaela. Ang nasakit tinakam ko kan ka. Jak amo no anya talaga ti adda iti puso. Anya talaga ti manglaplapad ken ka. No apay asaan ka nga umanugot nagkasarta. Gapo ka dilang iti arapaap. Angam, kasladyak mamati. Nga isukat nak iti dayjay agilyer. Imbes ko ba naragsak ka asin magpait? Nabayag asan kayo ang nagkita kagayan ayat. Naklaat ak ti inaramid na nanang. Sinagutan na kiti engagement ring. Kaya't nga ngagkasar kami. Anak ko, panawon mat nga minin. Adda kayo niti umno nga itad. Sa anak pa'y anak kasagana nanang. Kanagsubli ak pa'y iti Hong Kong. Anya? Ay, kinapod na. Naibaga kini Romar. Kay kayat ko pa'y ngagkasal kayo. Ngam tiyag subli ka pa'y iti abroad. Amok ka nasakit tinakam na kanyak nanang. Kasaritak na imbag. May panggap iti jaya na akasar. Sige, intay maturugan kat ni Rabiin. Pasensya ka la kumanalena. Nabatik gayam ti cellphone ko idi Rabi eh. Ni Manong Gilyer tinawaga ko, ni di saan ka sumungbat. Pinadama ko ken kwa na, no apay di ka mo sumungsungbat iti awag ko. Naibaga ni nanang kanyak. Ada ka di napatag nga ibagam kanyak? Awan mat, kaya't kala kumakasarsarita. Si Kaamat. Dua atawan ang nagkadkadwa tayo jay Hong Kong. Ay, amang ano dapat isabali nga ibagam? Micaela, may dalag ko na ito, gapot na nasingad na nga gayam. Awan kwarta ka nagawin. Kapilitan nga umutang ni tatang iti gastos nga agpaagas. Aglalo na maoperaak. Mano ka diti masapol mo? Oray, basit lati may tulong ko kan ka, Alena. Girl, I need you. I need your love. Mabigbig ko ti kotse nakaparada iti sang ti gate. Nga, anya ti baga ni Romar kanyak. Kuna akon kahit dimsagan. Umahin di doy. Dahil pagkabigat mo, Gilyer. Mapan kan samat tin iti talon. Gagap-gapo. Nasapa kasi malog iti talon. Ada ngamin papanakinton madamdama. Ada ka di bagam kanyak. Dumanon ta ti balaya. Agyamanak. Angam, dito'y talangan nga agsarita. Pinagkadkadan ni Micaela ti jayak a panagkasarmi. At dalakit di mang laplapad kenkwana. No pampanono ti masyak ti makalapad, nagbidot ka. Ay ayatin na kalaunay. Angam san na akayap ti makikasar kanyak Gilyer. Amangan no saan pa yan nakasagana? Anya ko matiga po na, asan ang nakasagana ang makikasar kanyak. Kabailak nga ipaayan iti nasaliwanwan abiyag. Kada kami anak urapay.
At damot arapap may amakulong aw. No adapan nakabalin na. No adalakit di kundaway. Lukas pangarigan, tasan kaming agkatuluyan. Sigurado ang maragsakan ka. Ha? Sana ka naragsak nagbalin na naliday ni Micaela. Pakaragsakak kanya man na pagragsakan na. Martir ka nga gayat. Mabalin na kasta. Anya ti mabalin ko. No saan nakakabalan nga ayatan. Ti maibagak. Saan kumapagimunan. Kensan kang agaramit iti mabalin. Apagsakitan tinakam ni Micaela. Alagan saan na sakit tinakam ni Rumar kan ni Micaela. Nga ba paya kinasarita na kapailaan. Nan, awan ga po na pagsilusan nak. San asya ki makalapad iti panagkasarta? Saan samot nga minababati ni Rumar asaan pa anak kasagana ni Micaela makiasawa. Kaya't napaingamin ti agabroad. Apay-pay lang amin. Baknang ni Romar? Kaya't namot nga tati makapundar iti bukod na San tayo ang mababalaw ni Micaela no day tati kayat na? Nana. Para kumalang ka na tayo daytoy, nagsaritaan tayo. Yak kahit ang mamuan ni Romar ang nagpulong ka na kayo. Ad dapay ajak kayat akaguranak ni Micaela. Yakon inuray asikat ti mga awag kanyak, Romar. Inawis kang pasyak ito igit ti baybay. Tapno makapagsarita taan na imbag. Saan la amamin ano alumabas ti makabulan ang bakasyon mo, Micaela? Agbalin tumanan abaet ta ti mangliwang-liwang ataw. Uray do atawan laangan, Romar. Pangasim. Nakasagaan na akton nga desisyon may panggap iti kasarta. Sige. No day ta ti pangadang mo. Pangasim. Saan ko mangagsakit tinakam mo? Inawat ko ti engagement ring, tay ayatan ka. Agpalkasarat kan ka, intun umno a panawan. Pakawanan na ko ma. Palubusan kang agsubli ije Hong Kong. Ngamkalpasan ti do atawan. Agkasartan. Nakapagtulag kaming kini Romar nanang. Palubusan ng agabrod. Nang kalpasan ti do atawan, agkasar kami. Ay kat maragsa kanak Tan kapag kinaawatan kayo mutlaan kini Romar anak ko. Ngala. Kalpasan ti do atawan, nakasagana kan tumot nga tan. Panagkunak. Sa anak to na makaliklik kini Romar nanang. Pagbiit lang orayan, day ta do atawan. Gamnay. Ado, ti mabalin ang mapasamak, uray apagkan ito laeng. Nanang, Kasanod no. agin inayat kami launay kini Romar nanang. Nalakalaang nga makapagkinaawatan kami. Kan mangnamnamaak, ada kamin tumatlatag kagasan. Girl, I need you. I need your love. Agyaman naklaunay kan ka, Manong Kilyer. Nakapagsarita kaming ken Micaela. Nagkuyog da kano kini Romar ang nagpasyar. Siyempre, ang mumutan na kita agayan ayat. Wan, mailiw dala unay ti tunggal maysa.
Agasam ti do atawan asaan da pa nakita? Di da pa lang may nagasawa. Alina, Este, ladingitak Talaga ka di nga ayatan pa lang ni Mikaela? diyak malipatan. Ngamjak mangnamnaman ngayatin nak. Kumita ka nga minan iti sabali nga yatem. Ado ti sabali dita. Kat si ka, Alina. At ka din kainayat mo. Apay nga ibaw mo kanyak dita sa ludsod. Awan nobyok. Awan ti mangayat kanyak. Kadwak itada Alena ken ama pa Romar. Ada kami dito'y restaurant. Kagapgapo da iti ospital nagpa-check up. Bakit kumusta tigayam mo? Masapul ka no ama opera. Kurang tigastusan da. So, pautangak pailaan. Ang mga naawanan ti pagplete magsubli di Hong Kong. Doon sa amat kit diti urnong mo. Agsakripisyo Romar. Para itigayam ko. Talaga nasingit kayo. Oray siya akong timang pautangkin ko na. Responsibilidad ko ni Alena. Saan ka madanagan? Kabaalak da ito'y. Sige, sikati maka mo. Kaano nga itad mo ti kwarta? Uray, tayin ton lawas na pailati pa naka-opera na. Uray, idanon kun ton ije balayda. Ang numasangom, kaduan nak to. Sikapay lang ti makamo kada Romar ken Mikaela. Agpalasak labiit. Saan ka madanagan kada kami, Alena? Awan ni tatang mo, nagbisikleta na panggimatang iti soft drinks. Nalipatan na ngamin ti gimatang iti soft drinks. Aglalo kat adayo ti tiyangge. Jakmat ten binilang na imbag ti kwarta. Ang mga nukurang kit di. Siya akong timaka mo iti pagkurangan na. Adati yung tugtugot ko a kwarta. Kunakmat ngami na siya akong timaka mo. Italaan nga makatulong ak itigayem ko, Romar. Anya da ito yan amarikrik na kiti pa nagkita kinalena. Saan? Diyak kaya't ti agbasol iti kayan ayat ko. Kalpasan ti do atawan. Agkasar kami ton. Pasensya kayo ni ti panaguray yo Nasapa kami na nagdigos. Dagaang naklaunay. Nagbanglukan. Ha? Iti dayta kinapintas mo, Alena. Adulakit diti mang paspasyarken ka. Pasaray damot mayaw awan, Romar. Nga maawan magusto kadakwada. Oh, kat ni Gilier. Saan mo kadiya kaya? Masasag nagsarsarita kami ti cellphone. Siyak pa iti mga wagkan kwa na no dato Alena, intugot kundi masapul mo a kwarta. Agyaman naklaunay Mikaela. Diyak amo no kaano, kuno kasano ka makabayad ken ka. Mabayagan naklakit di ngagpaimbag sa akto makaabrot manen. Ken maysa, diyak amo nagbaligi ti operasyon. Masansan gahim nagsarita da Gilier ken Alena iti cellphone nanang. Kinantyawan nga ni Romar tigayem ko. Awan dakes na, no kinaawatan damot, Mikaela. Nasingpot kat napintas di gayem mo. Bagay dalaunay nanang. Naragsak to lagi iti pa nagdannada. Kat kaano nga roti pa nagpa-opera na. Inton Webes nanang. Kat injayak kadakwada nga umyandan to dito'y balay inton Miyerkules. Kat nasaya at ang agpaiso. Kan sapain danto kumati umay dito'y tap na makain na napay laang mo't ni Alena. Sapay ko tagbaligi ti operasyon nanang. Kaasimot ti gayem ko.
Agkakaaruba kailang kada Micaela Gilier. Saan mo gayam anaamuan nga imian ni Alena iti balayda? Kanayanak kami iti bangkag kadagiti yung aldaw. Mapanugang ngutan no iti rabi. Mapan mo kumasarungkaran iti ospital. Ano kayat mo? Kuyogan ka. Mabanag tulatan. Sikat ti makam mo. Saan mo ay akayat ni Alena? Ha? Nagsingpot. Yung napintas. Diyak pa lang maibaga kadagito eh. Mabalin ngayon ton agbaybayag. Mabalin nga danto agrosing arik na kenkwana. Kunak no kaduam ni Micaela mang sarungkar kanyak dito ospital. Agyaman hakitiya ay mo. Nabita pa yan nagamamahalin na. Nga magayimtan. Ikararagan na ko ma. Asapay ko matagbalig iti operasyon. Oresan mong ipaga. Idi na mo ni Romar ang nagapuda di balayo. Kat itatiyo panakaoperam. Ingkararagan ka. Di na panak isimbaan. Religyoso ka gayam? Nakurapayak lang. Kat ni Apo Diyos ti pagtaklinak. Abo yugak ti managagawa, Alina. Di ka man lang makaid na. Uy, maulok pa namang buybuyakin ka. Nabayagan analpas ti operasyon nanang. Ngamawan pa remor ka dagiti doktor anang opera kini Alena. Mayroon ramanak pa na madaldalagan. Saan ka di ka umay ni Romar dito ospital? Ano ka no ti aramida na iti opisina na nanang. Ni Guillermat, nagawi din itay nakapagsarita na kini Alena. Diyak lang mo nagsublipay. Di Guillermo't day ta sumungad. Saan sapay mo't anagawid? Nanang, addan rimor a doktor iti operating room. Addan ti pa nagnervyos ko. Diyos ko, ispalan niyo ko ba ti gayam ko? Girl,